Komið sæl öll, Kristín Brím heiti ég, prófessor við námsbraut í sjúkraþjálfun. Ég sjúkraþjálfari í bakgrunninn og hef menntað mig meira á sviði hreyfivísinda og svona áhuga sviðið hefur beinst að stoðkerfinu og þá mikið að neðri hluta þess og þá sérstaklega hné, bæði svona meiðslum eins og krossbandaslitum en líka slitgigt sem að hangi svolítið saman í rauninni á þessari spýtu. En eins og sagt var í auglýsingunni þá ætla ég að byrja því að fara pínlítið í bara svona grunninn á þessu hné. Það er svolítið þurr í munninn. Og fara svo áfram í meiðslin og sjá hversu algeng þau eru, hverjir að meiðast og af hverju, hugsanlega. Og svo fara svolítið út í það sem við erum að rannsaka, það er að segja þessa áhættu þætti. Hvað getum við greint og hvað segir það okkur? Og það er svona svolítið reyna spilin á það sem að Halli og Elís fara svo að tala á eftir með annars vegar forvarnir og svo eða svona test og hvað við getum verið að skoða þegar við ætlum að fara að hleypa fólkinu okkar aftur til íþrótta eftir alvarleg meiðsli. Og ef við byrjum þá á líffærafræðinni, það er svona bara skematísk mynd af hnénu og þessi krossbönd, svokölluð eru tvö, inn í miðju hnéliðarins og þau nefnast fremra og aftara eftir festu sinni á sköflungsbeinið. Þannig eins og sjáum þá er þetta fremra kemur svolítið hliðlegt frá lærlegnum og fer svo fram á við inn á sköflunginn. Og það sem það gerir þá er að varna því að sköflungurinn skríður fram á við. Og til dæmis bara við tökum dæmi þetta er svona horta frá hlið, hérna er hnéskilin og ef við ímyndum okkur í teiknaði bara svona svolítið inn á þessa mynd að kvadriceps væri að toga í hnéskilina, hnéskilin togar í sinina, sinin togar í sköflunginn og ef það væri ekki fyrir þetta krossband þá myndi sköflungurinn bara skríða fram. Og þetta er í rauninni það sem að sjúkraþjálfarinn gerir þegar þeir testa fyrir þessu liðbandi, nægi að láta sköflunginn skríða fram. Sem gæfi þá til kynna að það væri ekki fyrirstæð og liðbandi slitið. En að því að það er þetta liðband og annar liðumbúnaður og þá þegar kvadriceps dregst saman þá var þessi fína hnérétta í liðnum. En hverju slíta og hversu algengt er það? Þetta er náttúrulega ekkert súper algeng meiðsli ef maður horfir á aklatóknanir eða eitthvað sem er svona miklu algengra. En þau eru alvarleg og eitt af því alvarlegra sem við sjáum í íþróttunum. Þetta eru gögn þessi myndir og grein sem er nýlega birt það sem að Mika Nichols sem er í doktorsnámi við læknadeildina hann skoðaði 10 ára gagnagrunn. Þetta eru myndgreiningar af öllum hnjám og hann vinsaði út fremra krossbandslit. Þannig að þetta er Ísland. Þannig að þetta er óvenjulegt að þetta er heil þjóð sem er undir. En gefur nokkuð góða mynd og það skemmtilega er að á sama tímabil og þessi grein var að koma inn út líka í Bandaríkjunum og að með minnir í Svíþjóð sem að sýnir svipaða mynd og það sem var ekki þekkt áður var að þessi toppur hérna sem kemur aftur fyrir konur fertugt. En eins og þið sjáuð, konurnar í bláu, karlarnar í gulu að toppurinn hjá konum kemur miklu fyrr heldur en hjá körlum. Toppurinn kemur fyrir 20 hjá konum, eftir 20-25 hjá körlum. Karlarnir á þessari mynd eru fleiri. Þetta eru öll slit, bæði það sem gerist í íþróttum og annars staðar. Þannig að muni eftir því þess vegna eru karlarnir fleiri og það sem að við tölum seinna er meira svona spesifískt fyrir íþróttir. Því maður heyrir alltaf áhættan meira fyrir konur heldur en karla og það er raunveruleikinn í íþróttunum fyrir unga fólkið og þessi toppar, það er það fólk mikið til. Er íþróttafólki okkar sem er að slíta svona ungt og aftur þá komum við að þessu seinna með aldurinn og kynjaskiptinguna. Og það sem við veitum líka er að það gerist miklu frekar í keppni heldur en á æfingum. Og hvað myndið þið giska á? Ef við horfum á per 1000 klukkustundir á æfingum versus per 1000 klukkutíma í keppni. Er það 5 sinnum, hverju myndi giska á 10 sinnum oftar? Það meira en 20 sinnum oftar. Miklu algengari keppni. Sem að skýrist, þetta er svona kannski, mann finnst það eðlilegt. Það er alltaf meira ákefð á æfingum, alltaf meira svona kannski pínlítið fyrirsjáanlegt. Andstæðingurinn er annar, hann er liðsfélaginn, ekki einhver úr öðru liði og svo framvegis, þannig að það eru kannski margar ástæður fyrir því. En það er ofboðslega mikið sem að það
skiptir máli að það í keppni miklu oftar og konur oftar en kallar. Aftur þá ég að tala 1000 klukkustundir, semst kona og kall sem eyða jafn miklum tíma í sömu íþrótt. Æfa jafn mikið, keppa jafn mikið í sömu íþrótt, miklu meira áhættu fyrir konurnar að lenda í þessu. Og endurteknislitin, ef þú ert einu sinni búin að slíta, þá ertu margfalt, kannski 15 sinnum líklegri, segir einn rannsókn, til þess að slíta aftur heldur en sá sem stendur við hliðina á þér og hefur aldrei slitið. Þeir sem slíta einu sinni, fjórðungur, jafnvel þriðjungur af þeim, mun slíta aftur. Þetta líka staðreynd sem segir okkur líka það að þessi hópur, þetta áhættu hópurinn sem við þekkjum. Leið og einhver íþróttamaður búinn að slíta einu sinni, þá þarf að gefa honum sérstakan gaum, ekki bara varðandi endurhæfingu, heldur líka alla þjálfun. Það eitthvað í hans fari sem gerir það verkum að hann sleiti þetta fyrsta sinn og svona líklega til þess að slíta aftur. Ekki endilega það band sem var sett í sama hné, heldur alveg jafn líklegur hinum megin. Það bara eitthvað sem gerist hjá þessum hópi. Nú þegar það verið að tala áhættuþætti, þá eru svona ytri áhættuþættir sem eru vel þekktir með eins og veður, leikvöld, það verið að kannski breyta leikreglum til þess að gera minna líklegt að maður lendi í þessum meiðslum út af kontakt. Þannig stundum verið að haga einhver svoleiðis, leikur kallaðar af að því það ómögulegt veður, það búið að vera miklar rannsóknir á skóbúnaði, svona núningsstuðli milli skós og undirlags, líka semst gólfefni og annað. Það sem við ætlum kannski að fjalla hérna eru þessi innri áhættuþættir sem eru bara þó nokkrir og bara nokkrir sem ég nefni hérna og förum sérstaklega þá í þetta kynbundna sem við erum svolítið mikið að rannsaka hjá Háskóla Íslands og í rauninni kannski mætti segja þetta séu að einhverju leyti allt erfðir. En það sem við fókusum kannski sérstaklega á eru þessi þættir sem við gætum hugsanlega gert eitthvað í, sem gætum hugsanlega haft einhver áhrif. Þannig að það sem við erum svolítið að skoða einhver áhættuþætti sem að snúa því einhverjum þáttum sem við getum haft áhrif á með þjálfun. Eins og segja, erfðirnar eru mjög sterkar. Vinkona mín sleit þegar hún var á sínum tíma og ég glemdi alveg að nefna það. Ég var náttúrulega á sínum tíma fótboltakona í Val, mikill varnarjaxl á gullaldartími Valskvenna hinu fyrra, semst fyrir nokkrum árum síðan. En vinkona mín sem sagt, sleit að vísu var það í handboltaleik og var afræðskona bæði í handbolt og fótbolta. Sonurinn sleit 20 ára, eldri dóttirinn 18 ára, nú yngri dóttirinn 18 ára og við vonum að hún hafi fyllt þeirri þjálfun sem að mammunar hefur lagt ríka áherslu á að því að það eitthvað í þessari genetík væntanlega sem að gera þetta fólk útsettara. Það gæti verið einn hlutur, bara einfaldur hlutur til þess að horfa á, aftur erum við að horfa á hliðina, hérna sköflungsbeinið. Ef maður með sköflungsbein sem bara þannig í laginu að það mikill halli aftur við, að þá sjáu það bara í hendi ykkar að lærlegsbeinið það hefur tilhneigingu til þess að skríða aftur á við, sem að setur þá álag á þetta liðband sem á að varna einmitt þessu skriði. En það bara einn þáttur. Svo getur verið halli í öðru plani líka sem líka óheppilegt. Svo bara hlutur eins og hvað liðbandið þykkt, hvernig vefjagerð ertu með erfðiru sem sagt og hvar festist það nákvæmlega uppi á femur. Mikið pláss fyrir það. Bara alls konar svona þætti sem að við endilega sjáum ekkert í hendi okkur þegar við erum að gera skoðun á þessu fólki. Við sjáum ekkert utanfrá hvernig nákvæmlega þetta fólk En þetta eru svona kannski áhættuþættir sem eru til staðar en við getum lítið gert í. Þetta með kynið fyrirsagninar sérstaklega kannski eftir að það var farið að fjalla hvernig íþróttir aðeins meira. Svona headlines og þá sérstaklega hérna allt veit ég að vilja að taka á hérna þetta, 7. leikmaðurinn á 3 árum hérna hjá Breiðablik á 1 tímabili, 4. leikmaðurinn hjá Val á þessu ári og svo náttúrulega þessi aftur erfðirnar, Margrét Lára og systirinnar, báðar og aftur þessar konur í íþróttum eins og fótbolta, eins og handbolta, eins og körfubolta og eins og ég var að segja áðan, sama fólkið. Það gerist aftur og aftur og aftur og jafnvel hérna. Og unga fólkið okkar fer tilbaka og aftur og aftur og aftur. Og það svona, við komum aftur inn á það, kannski aðeins seinna, farum allir að hugsa það, hvernig við erum að ráðleggja fólkin okkar
datt ég út. Hvernig verður maður ráðleggja fólkinu okkar þegar það einu sinni búið að slíta? Fær það þessu upplýsingar hversu mikla líkur það eru á því að þetta gerist aftur og aftur og aftur. Ekkert endilega saman hér, jafnvel hinum megin, að þetta heljarna prósess að ganga í gegnum. Þannig að þetta svona skematísk mynd af svona þáttum fyrir maður inn í þessa atburði. Við erum alltaf, það ekkert sem getur gerst. Þetta bara utanaðkomandi kraftar, annarkvort annar leikmaður, eða eins og við sjáum með skíðafólkið, það snjórinn sem grípur skíðið, sem grípur skíðaklossan og þú bara, það snúið upp á þig. Þannig að utanaðkomandi kraftar, svona við erum ekki að fara að tala það hér í dag. En annar mekanismi sem vel þekktur lending og stökki. Og við kíkjum á það. Það gott dæmi bara í tengslum við fótboltann Zlatan. Hann bara lendir úr stökki og fer bara basically úr lið aftur á við, semst kemur yfir réttan á hnéð. Og svo þessi stefnubreyting sem mjög algeng í fótboltanum og handboltanum, körfubolta líka. Þú ætlar að gabba andstæðinginn eða gera eitthvað óvænt, þannig að breytir stefnu, gera það hratt. Og við tökum það til dæmis hérna, leikmaður ætlar að breyta stefnu, hnéð nokkuð góðri réttu og ætlar að breyta stefnu. Annað hérna í handboltanum þetta, það örugglega farið samt bandið hérna, það svona sést svona mikil hérna valkosering eða svona þessi kiðfótastaða hjá þessari handboltakonu og hérna körfuboltastelpan. Að hérna sjáu þið stígur niður, hérna er það að gefa sig örugglega bandið, hérna er það farið. Sem að líka segir okkur, þegar þessi staða komin á hnéð, að þá eru önnur meiðsli að gerast. Þú ferð ekki til þessa stöðu á hnénu án þess að það komi fram kannski áverki á brjósk, liðþófa, beinmar, þannig að það er ýmislegt annars sem gerist þegar liðurinn er komin í þessa mjög óeðlilegu stöðu. Sjaldan að það verði bara slit á einu krossbandi. En það er kenningur það og þetta er grein eftir Carmen Quatman og Tim Hewitt, sem að Hewitt er svona risi í þessum heimi rannsókna. Quatman var hérna doktorsnemi hjá honum og er núna bæklandsskólanir, en hún og systir hans slitu einmitt báðar krossbandi í íþróttum. Þannig að honum fannst það svolítið skemmtilegt að gæslappa. Hann verið með þannig teymi í kringu sig. En ég ætla að sýna hérna og bara koma með dæmi þá það er bara að draga hérna. Það kemur fljótlega hérna. Þannig að séu þetta, þetta verður sýnt hægt eftir. Þannig að allur leikurinn er að fara þarna yfir á hægri vænginn, hún kemur aðvíðandi, hættu svo við af því boltinn er farinn. Þannig að eins og elding breytir um skoðun og gerur eitthvað annað. Þannig að þetta setti bara mynd þarna, þannig að þetta er þetta típiska. Fyrir þessi non-contact meiðsli, það er engin annar leikmaður þarna nálægt, þannig að hún er komin með þessa stöðu á hnéð, stígur til jarðar, hnéði í nokkuð beinni stöðu út frá líkamanum og síðan hættur hún við að halda áfram sérst í þessa og hún snýr upp á sig. Þannig að hérna er hún aftur í þessari vondu stöðu það bil ef ekki þegar búin að slíta. Sama með þessi frægu meiðsli hjá honum Michael Owen. Hérna, gefur boltan frá sér, hérna. Ætlar svo örugglega fara að bjóða sig í svæði eða eitthvað og þarna er hann farinn. Og aftur, þetta er óeðlileg staða, þið getið ímyndað ykkur hversu litla líkur það eru á því að þetta sé bara eitt liðband. Það er alltaf eitthvað meira.
þurfa að gera eitthvað annars til þess að ná þessu áfram. Hann að stíga langt út frá sér með nokkuð beint hné, stígur niður og að fara að breyta um stefnu. Þannig að þetta er klassískt. Þannig að stundum það svona þetta sem kemur inn í þjálfun, í fyrirbyggjandi æfingum og bara í þessari fræðslu hvað eru hugsanlega áhættu stöður. Auðvitað þetta eitthvað sem maður gerir svona instinctively og þó svo maður viti kannski sé búin að fá fræðsluna, þá gerir maður þetta samt. En þetta er svona kannski allavega eitt af því sem væri hugsanlega hægt að tækla. Og svo er ég með eitt í viðbót að vísa úr handboltanum. En þennan mekanisma sem ég talaði áðan, það sem er lending og stökki. Það er Hrafnhildur, myndi sjá þetta þá hún síðan. Það kemur hún, stekkur upp, lendir og þarna sleit hún. Og aftur þá er þetta algjör naglís, hoppa bara út af. Þannig aftur, lendir og slítur. Og þá tekna þetta, þannig að sjáu þegar hún er að lenda, hvað er hún með? Með beinan fót að fara að lenda. Hérna er hún lent, hvað sjáu þið hér? Þetta er líka klassískt, áhættumynstur, sem er notað í þjálfun. Hvað sjáu þið? Hún er nánast með allan þungan á öðrum fætinum. Þessi hægri, hann er voðalega lítið að taka við líkamsþunganum. En hún lendur, þetta er nákvæmlega sem maður sá með slatanslitið. Lendir með allan þungan á þessum eina fæti. Þess vegna er þessi klassíska þjálfun í stökkum, í FIFA 11 æfingunum, þessi jafnfætislendingar, mjúk hné, taka þungan á báðar. Þetta er líka hluti af því sem er skrínað fyrir það sem allavega Hewitt og Ford og Greg Myers og þeir að koma upp sem einhvers svona batteri að láta fólk stökkva og sjá hvernig það lendir. Er asymmetría í því hvernig þau kjósa að lenda. Þannig að þó svo að við kannski erum mjög erfitt með að vinsa það út sem að munu slíta, bara það er erfitt að vinsa það út, að þá er þetta allavega eitthvað til þess að hafa bakveira í tengslu við þjálfunina. Það sem mér finnst stóra málið eru þessi rosalegu áhrif á fólk sem að lenda í þessum meiðslum. Eins og ég segi, þetta eru áhrif á fullt af öðrum vefjum í hnénu og kannski víðar. Það náttúrulega hefur hrikalega mikil áhrif bara akút á almenna bara getur til daglegra athafna. Þetta eru líka gögn og sömu rannsókn sem að Mika Nichols var að vinna úr. Þetta eru BS-nemar í sjúkraþjálfun, Vébjörn og Sigurjón sem er núna útskrifaðir. Þannig að þeir fóru að analýsera af þeim sem að slíta krossband hvaða önnur meiðsli koma fram. 75% með einhvers konar meiðsli á liðþófa. Og þegar liðþófi með rifnar eða verður fyrir áverka þá hefur það líka áhrif á aðra þætti í liðnum, bara eins og stöðuleika. Beinmarr, hellingur og mikið til hliðrækt. Af hverju? Út af þessari valgustöð sem að liðurum fer í. Þannig að bandið slitnar, allir missa stöðuna inn í þetta kiðfótar og þá kemur þessi mikla kompressjón þarna hliðrækt. Þannig að það er bara eðlilegt í rauninni að búast við því að þessi mynd komi. Þannig að það verður að díla við alls konar þætti til þess að krakkarnir koma tilbaka og ég segi krakkarnir því að oft er þetta unga fólkið og allir eru hvattir til þess. Þessi hérna eru náttúrulega svolítið tengdir bara að fólk áttar sig á því hvernig það líður, er það tilbúið og hellingur á þessu fólki, sérstaklega þessu hærra leveli, þeir sem eru í afreiksíþróttum, þeir vilja að snúa tilbaka og þeir eru hvattir til þess og þeir gera það margir. Og á skömmum tíma, eins og segi Tim Hewitt og hans teimi, þeir eru með það í umræðinu núna. Þannig að umræðin hjá þessum sérfræðingur sem eru mikið álitsgefandi í dag eru kannski kannski eftir að taka fólk út úr íþróttum eftir svona meiðsli
jafnvel í 1,5–2 ár, af því að það glugginn, þá slítur fólk aftur, innan 1 árs, innan 2 ára, þá gerist það. En eins og ég segi, þá hefur akútmeiðslin hafa mikil áhrif á bara almenna getu til aðhafna, bara jafnvel að reyma skóna fyrir klósti, þetta verður ótrúlega flókið. Og bara félagslífið og allur pakkinn verður erfur. Maður getur einangrast félagslega, þetta hefur mikil áhrif líka á bara geðræna líðan. Og jafnvel fyrir einhverja, þá hefur þetta áhrif á möguleika skólavist, jafnvel peninga og annað. Þannig að þetta hefur mikil áhrif. Og svo þegar fólk búið að ná sér, og þá fer náttúrulega fólkið okkar í aðgerð. Þau sem ætla sér að halda áfram. Og hún yfirleitt tekin vefur úr þeirra eigin líkama. Oftast hérna á Íslandi náð í graft úr hamstringssinn, það er farið inn með svona skúbb og það náð í langa tæju af sinnavef og síðan hann brotið saman aftur og það búið til þykkt band, síðan bara borað í gegnum bein og þetta allt sett saman. Þannig að þetta massíf aðgerð, þannig að það massífur áverki líka. Þannig að þarna lendir fólki endurteknum áverkar og ekki bara það sé borið í gegnum bein, þetta líka þetta áverki sem á hamstringsvöðvan eða patellasinn eða hvaðan sem þetta tekið. Þannig að þetta heilmikill pakki og það sem sláandi núna, eins og ég var að tala með unga fólkið og endurteknu slitin. Þetta grein sem var bara að koma út núna í janúar. Það verða að 2 ár eftir að fólk fær nýjan graft, að þá stór hluti unga fólksins og þetta yngsti hópurinn sem lendir í því að slíta aftur. Og það að tala þessi 20–35% lendir í þessu aftur innan skamms tíma og að því að þetta gerist svo hratt að þá ertu kannski 20, þú ert strax komið með 2 slit og 20 afreks íþróttamaður, þú ert bara að halda áfram og sjá það eins og með bara fyrirsögnu þannig á Guðnýju, 4 sinnum. Þannig að þetta eins og ég segi, þetta fólk sem að lendir hugsanlega í mjög slæmum áverka ítrekað og það bara það ekki boðlegt. Þannig að mér finnst að það ætti bara að setja fólk í leikbann þess vegna þegar þetta komið með 2 slit, þetta bara svakalegt. Þannig að þetta sem ég að tala 20–35% lenda aftur í sig og bara pointið slitgigt í mér rosalegt vandamál fyrir þetta fólk þegar það á besta aldri. Þannig að slitgigtin eins og segja, það var það sem ég stúderaði líka mjög mikið þegar ég var í doktorsnáminu og að sjá unga hlaupara og þá sé ég unga þegar þeir eru kannski fertugt, get ekki hlaupið af því þeir eru með slitgikt, get ekki fengið nýjan lið af því þeir eru ungir. Þannig að það lifir þarna kannski í einhver 10 ár með engin lífsgæði af því að það bara að bíða. En þetta stórmál. Og hvað gerir maður þegar maður illt í mjönu eða mjöðminni? Maður minnkar hreyfinguna og fer jafnvel út í kyrrsetu sem sjálfstæður áhættuþættur fyrir ýmsa lífsstílssjúkdóma. Þannig að ég get ekki bara ítrekað nógu mikið hvað þetta massíft að lenda í slæmum hnjámeiðslum. Hvað þá endurteknum. Þannig að framtíðin, þetta mynd hérna slitgikt og hversu hratt þetta eykst hérna bara rétt um 40. Þetta fólki okkar sem að meiðast í kringum 20, 30. Það bara komið með slit og slæm einkenni slitgiktar upp og 40 og rýkur þetta upp. Og þetta hefur áhrif, það búið að sýna sig að það eru tengsl við minnkaða lífslíkur, kannski að því að það aukin kyrrseta og bara allur kostnaðurinn, þetta massífu kostnaður, tengsl við lyf, alls konar skurðaðgerðir, lífsstílstengdu sjúkdómarnir, fleiri lyf, þannig að þetta bara samfélagsmál að reyna, það sem við erum hér að tala reyna að fækka alvarlegum hnjámeiðslum í unga fólkinu, sérstaklega sem endurteknu slæmu meiðslum. Það sem við erum að gera snýra að hreyfivísindunum, þannig að við erum með ýmis tæki og tól, svona dót, til þess að mæla vöðvarafverkni, mæla hreyfingu, þannig að ég ætla bara rétt aðeins hérna í lokin að sýna okkur. Þetta eru svona dæmi áhættu þætti, aftur hérna Hewitt Grein, þessi litlu krossar hérna, þetta svona svolítið fræg rannsókn, þau fylgdu sem íþróttakonum eftir yfir langan tíma og síðan fengu
þau að vita hvaða stelpur slitu krossband. Það eru þessi litlu eggs hérna. Þessi litlu eggs eru stelpurnar sem að slitu. Þannig að það sem þeir eru að horfa á annars vegar vægi yfir hnéð. Þetta allt semst í þessu þverskurðarplani, semst hversu mikil kiðfótastaða kemur og hversu mikil kraftur sem að ýtir hnénu inn í kiðfótastöðuna. Þannig að þetta er þessi klassíski það sem að screening-testin, það sem að fólk er látið hoppa, það að vera að horfa svolítið eftir einhverjum markurum þetta, en það er kannski erfitt að koma auga á það. En þarna sjáu þið samt, þetta er einhverja nokkra stelpur sem slitu, en sjáu þið alla þessar greiljón punkta í kring sem slitu ekki. Þannig að það er erfitt að vera með screening-test og segja fyrir það hver mun eða mun ekki slíta. Þetta er grein sem að koma upp út úr rannsóknum okkar og það sem við komum auga á svona svolítið sem að sést og svona rímar við það sem að Hjúta þau hafa verið að tala þetta kiðfótarvægi. Það var asymmetría hjá þessum stelpum sem við mældum, hún var í þessu frontalplani. Ef það var asymmetría hjá strákunum, þá var hún í sagittalplani, sem meira eins og beygjuplani. Og það er líka það sem að koma fram í þessari grein sem ég vísaði í áðan hjá Kortmann og Hewitt, að þeir að tala að kannski meiðslamekanismin ekkert endilega eins hjá stelpum og strákum. En það er ekki alveg ennþá komið í ljós. Hérna er fyrsta greinin hans Halla út úr doktorsnáminu og þá líka erum við að benda á það að kannski er það ekkert endilega einn toppur. Kannski er það ekki bara þetta vægi í frontalplaninu sem skiptir máli, heldur það hversu margir toppar koma á sama tíma. Það gerist alveg rosalega snöggt þessi meiðsli, bara rétt eftir að fólk stígur til jarðar, innan við 100 millisekúndur. Það koma toppar, það kemur svona smá spæk bara í gagnkraft jarðar að því þú ert að lenda, síðan kemur valgusvægi sem ýtir inn í kiðfótastöðu, kemur kannski snúningsvægi. Ef þetta gerist allt á sama tíma, þá kannski gefur það sig. En það gerist sjaldan, kemur fram í greininni hans. Það sem ég ætla að sýna núna er aðeins bara úr það sem við erum að mæla. Að draga fram. Þannig að þetta er Þetta er mynd úr labbinu okkar, bara þarna þið sjáu þið myndavélarnar sem eru þarna allt umkring og hvert þær eru að horfa á rýmið sem að manneskjan þarna stendur í gólfinu eru kraftplötur og við kvörðum rýmið. Þannig við búum til í rauninni hnitakerfi inn í rýminu, þannig að þessar kúlur sem við setjum svo utan á fólk sem að fylgja fólkinu eftir þegar það er að hreyfa sig, hver og einasta kúla fær hnit, XY hnit í þessu hnitakerfi í hverjum einasta ramma sem við tökum og við erum að safna núna á 400 römmum á sekúndu. Þannig að þegar fólk er að framkvæma hreyfingarnar fylgja kúlurnar líkamshlutanum eftir, en síðan notum við annan hugbúnað til þess að reikna og það verða til dæmis, ég dró hérna fram mælingu sem við tókum daginn. Þá er hún að lenda hérna og þetta er svo sem ágætur staður að hérna sjáu þið, þannig við búum til módel fyrir hvern leikmann sem kemur inn. Þannig að hérna stígur hún á plötuna, bara framkvæma gafhreyfingu og sjáu hvernig þessi bláa lína, ég vona að sjá þetta, hvernig hún kemur hérna fyrir utan hnéð. Þetta er þessi kraftur sem ýtir í rauninni hnénu svolítið inn á við og það er þessi, þannig að hérna kemur fyrsti toppurinn eins og ég sagði, gangkraftur jarðar, kemur fyrsti toppurinn til hún er að lenda, hérna kemur toppurinn til hún spyrnir frá, en það er þessi toppur, hérna slíta þau. Og þá er akkurat á sama tíma toppur hjá þessari konu, þessari stelpu, í þessu valgusvægi. Þannig að þetta er eitt af því sem við erum að kíkja á og annað hérna sem við erum að tala áðan með það að lenda úr stökki. Að þá, þetta er sami einstaklingur, þannig að þetta áðan var vinstri, fóturinn þegar hann var að lenda, en hérna er hann að lenda úr stökki sem sagt.
og þá sjáum við hvernig annar toppurinn lendir meira á hægri fæti, hann rís miklu hraðar heldur en vinstri og aftur sjáum við hversi asymmetríu í hnjánum. Þannig miklu meiri valgusering hérna hægra megin heldur en vinstra megin. Þannig að það er líka þetta sem við svolítið að kíkja á. En þetta ætla ég að hafa mín lokaorð. Og bara þakka fyrir mig. Þetta er skemmtileg mynd af einhverju yngra landsliði frekar nýverið og ég þekki nú nokkrar þarna og ég veit fyrir víst að einn er búinn að slíta og önnur er verið í vandræðum með að koma tilbaka út af höfuðhöggi. Þannig að vonandi bjarta framtíð fyrir þennan hóp og fleiri æsku landsins. Takk fyrir mig. Ég er með leikmann sem er unglingur. Hann er svolítið kiðfættur og hann á bæði bróður og pabba sem har slitið kroppbönd. Hvað get ég gert til þess að svona minnka líkunar? Einhver lítur auðvitað að Já, það er náttúrulega væntanlega er hann með einhvern genetískan þátt. Hvort sem það er eitthvað bara strúktúr, hvernig hann er byggður, augljóslega eitthvað við beina bygginguna sem gerir það verkum að líkamsstaðan er þannig. Þannig að þá eru meiri líkur til þess að hann fái þannig krafta á hnéð. En stór þáttur er náttúrulega lending, bæði í gafshreyfingu og lendingu stökki, að þau lendi ekki með beinhnéð, að þau séu tilbúin í lendingunum bóginhnéð. Þannig að það er eitthvað típisku FIFA 11, hvort það er í svona bounding, hlaupum eða stökkum og lendingum og öðrum eða báðum fótum, að hafa hnéð í bóginstöðu, þá ertu strax búin að taka einn allavega faktorinn út úr þessu svona, að því að þetta er eins og ég segja, þetta er multiplanar. Þetta eru margir þættir svo smellaðir inn á sama tíma og bandi gefur sig. Kannski er hann með lélegt band líka eða lítið plássfer eða eitthvað annað sem ekkert hægt að kontrollera. En á meðan allavega þjálfræðin er sinnt og svona, já, eins og ég segja það sem þessar æfingar leggja upp úr er þetta að reyna að hafa stjórn á hnénu. En fyrir hann, suma einstaklingar sem eru vaxnir á ákveðinn hátt, þá getur ekki látið á lenda á einhvern hátt sem að bara beinabyggingin þeirra leiðir ekki. Eða það hvernig liðurinn er í laginu. Stundum er það frá mjöðminni eða stundum er það frá fætum í þessari keðju. En, já. Hvað sendur ég bara til? Mjög góður. Komum kannski mælingu til okkar. Komum svo vikingar. En það er svo annað, hérna með skó. Maður har oft heyrt á svona þvertaki svo í gömlu Predator svona. Það sé meiri áhætta á slíta, til dæmis á gervigrasi, heldur en þessu gömlu hringtakar. Er það til í því? Sko það voru aðalega rannsóknir sem voru gerðar meira innanhús með þennan núningsstuðul. Og það á eins og gamla gummigólfinu sem var alltaf í handboltan versus parkett og annað. En ég hef ekki séð rannsóknir, ég séð eitthvað strákar varðandi þessar tegundir skóm. Já, ég veit að með þess að þú ert að vísa til með dúkur versus parkett, að það var dúkur versus parkett hjá handboltakonum það var markaðingum munur hvaða konur voru meiri herri tíðni njááverka hjá konum, það var ekki margt hjá körlum og með dúkin, það meiri núningur á dúknum staðan. En svo veit ég að þeir hafa aðeins verið að skoða þetta með þessa bladtakka og gervigrasi og strákur sem ég var aðeins að hjálpa með verkefni í fyrra. En með svona almennt með áverka, ekki bara svona ljóta stóra áverka og þeir gátu ekki séð það var ekki nægilegt afl í rannsókninni. En það eru rosalega margir, en þetta er tísku fyrirbæri, þessi skór. En það var ekki hægt að sjá það þar, en þetta er mjög áhugaverð stúdía. En það er líka bara að hugsa þessa takka, hugsa grasið. Ef maður hugsa fyrir takka, varðandi það að vera fastur í jörðinni, þá er náttúrulega meiri líkur á því, ef maður hugsa þvertakka heldur en snúningstakka, að þeir myndi halda þér föstum og það getur komið og þú ert stígur í fótinn, svo ætlar þeir stempil og það ertu fastari
fyrirstæðin fyrir að vera hringtorkur. Alveg klárlega. Þannig að lógískt það, þó að sé ekki til stúdíum það, þá finnst bara mjög lógískt að það væri þannig. Svo ætlum ég að fá að spyrja það einu, samt í tíðarhring kvenna. Eru meiri líkur á því að það slíti þegar egglos á sér stað eða ekki? Ég sá allavega einu rannsókn sem að fella þetta. Ég eiginlega hægt að lesa þessar rannsóknir. Af því að ég meina hvað ætla að gera? Þú ert prófessor, þú ert ekki hægt að lesa Nei, ég ekki hægt að lesa allar rannsóknir, en með þetta með þessi umræði með tíðarhring kvenna og hvort það sé þegar það egglos eða ákveðnum, öðrum, það var komið fleiri en einu rannsóknum sem að benda á ólíka hluta tíðarhringsins, en mín spurning bara, og hvað ætlar að gera í því? Ég vil fókusera á eitthvað sem ég finnst eðlilegt að fókusera á varðandi þjálfunar hluti, að þú ætlar að fara að reyna að breyta einhverju með tíðarhring kvenna. Mér finnst það komið kannski út í... Ég ekki að tala um hvort þetta breyta eða ekki, bara tala um hvort að vitur rannsókn sýnir fram og hún nefndir hormón á hann sem innri áhættu þetta og ekki hvað relaxin-hormón sem að verður aukning á relaxin-hormóni þegar egglos á sér stað, þá verða liðbönd mýkri, þar leðandi ætti að vera meiri hægt á því. Já, en ég sé hvað það er að gera í því. Ég veit alveg svo þú eftir að stoppa ykkur af í 1-2 ár eftir slið. Ég sagði að það var umræðan, ég ætla ekki að gera það, já. Þá getur maður líka hugsa með sér, ætti þjálfar að segja það er erfitt að segja, þegar egglos á sér stað væri svolítið farið varlega eða eitthvað svona, verið meðvitaðar eða eitthvað blað, skilur. Já, en kannski umræðan það er kannski svolítið ólíkt sko, því að ef þú ert með leikmann sem er búinn að slíta einu sinni, þá ertu komið með mann sem þú veist eru 20-35% líkur á að slíta aftur. Þannig ef þú myndir segja við þessa konu, býtu í 1-2 ár og hætt að keppa þegar við vitum að það er mest hætta vegna hormóna. Ég veit ekki, en það ætla bara að segja heilt yfir að allar konur ekki vera að keppa á ákveðnum tímum tíðarhringsins, mér finnst það svolítið skrítið. Já, ég veit það. Ég er alveg sammála því. Já, en þetta er, já. Það séð eitthvað þetta. Já, já. Þannig að þú nefnir líka hormón í innri áhættu. Já, já, það er alveg þekktur þáttur. Já. Já, fleiri hendur á loft. Mér langar að spyrja þig varðandi, þú talar um það þegar einstaklega hefur slítið krossband, þá er líklega til að slíta það aftur. Af hverju er það? Er þetta ekki þannig að þegar þú ert búinn að fara í krossbandaðgerð, að bandið er sterkara eftir það? Jú, sko, það er yfirleitt svokallaður graftur, að bandið sem er sett í staðinn, þetta er búið til úr sinum og þegar það hefur verið testað það ætti að vera sterkara heldur en í rauninni bandið sem það varst með áður. Og stundum í rauninni, og svo er það líka festingin. Þannig að það er ekki bara bandið sjálf, heldur líka festingin sem skiptir máli. En ekki gleyma því samt að þú slítur ekki endilega sömu megin, þú slítur kannski hinum megin. Þannig að það er kannski punkturinn og það er ekkert endilega að bandið hafi ekki verið nógu gott sem að setja í staðinn. En það er nýlega rannsókn, ég man ekki hver var að birta hana, það sem kom fram, þegar þetta hafi verið nýjasta tímaritinu, Kesta-tímaritinu, að þá kom fram að ef það var mjórra heldur en eitthvað ákveðið, þannig að það var samt betra að vera með þykkara band. Það voru meiri líkur á því að þeir sem að slitu hefðu verið með aðeins mjóra band heldur en hinir sem að slitu ekki. Þannig að það er hugsanlega samt eitthvað mekanism með bandið að gera, en þeir sem að slíta aftur, þeir slíta alveg mikið hinum megin. Þess vegna hugsa maður genetík, hreyfimynstur sem að fólk hefur tileinkað sér eða setur sig í aðstæður, eitthvað er það. Þannig að, já. Já. Er einhver munur á krossbandasliti á strákum og stelpum? Hvað meinar munur? Bara einhver munur, þú veist, í endurhæfingu eða er það verra eða betra eða er öll krossbandaslit eins? Þetta er góð spurning. Þegar maður hugsar hversu vond eru þau eða hversu slæm eru krossbandsslit, þá náttúrulega hugsa maður aðalega hvað mörg önnur meiðsli sem gerðust. Mikil aðalega verið að horfa á liðþóan, sem er líka til lengri tíma þetta sem að segja til hversu illa þú slitnar. Hversu mikil slitgigtin og hversu hratt hún kemur. Það er mjög mikil liðþóatengt og hversu mikil brjósk áverki verður. Ég hef ekki séð, munið þið strákar, ég hef ekki séð neina greiningu á því og við gerum það ekki með gögnin okkar, allavega ekki ennþá, með þessi gögn
liðþófameiðslin eða brjóskaáverkan eða beinmarið, hvort það hafi verið mikill munur á milli karla og kvenna. Það var ekki gert í þessari analýsu, en ég veit að Mika að skoða gögnin nánar. Þannig að munið þið eftir einhverju? Einhver? En það ekki bara svolítið hvað þið með? Þú veist þetta bara krossband eða bara... Já, ég að segja það. Já. Þannig að ég veit ekki hvort að, ég hef ekki séð neitt það að stelpur slíti frekar krossband og fá líka menisk og líka brjósk, heldur en strákar. Þannig ég held ekki og með endurhæfinguna, ég veit ekki hvort það nokkur munur á því að þeir eða þær standi sér betur eða verð til þess að koma tilbaka. En ég veit að þeir koma aðeins inn á það hvenær á maður að koma tilbaka og í hvað standi það maður að vera. Þannig að það aðalega það, saman hvort þú stelpa að strákur. Þú verður bara náður á ákveðin stað áður að fara að hugsa það, að koma tilbaka til æfinga og keppni. Og það eru ekki að horfa á tímafaktor. Sjálfur finnst mér þessi umræða hjá Hjúvelt þessu sem hann slengdi fram kannski til þess að stuða að fá umræðu á maður að leggja bann í 2 ár eftir að þú slítur einu sinni. Mér finnst það persónulega bull, en maður þarf ekki að bara tefja eitthvað sem að myndi hvort eða gerast aftur eða ég veit það ekki. Mér finnst það svona svolítið djást að verða að slengja einhver svoleiðis fram en umræðan er góð. En við vitum ekki ennþá hvort það myndi breyta neinu. Langar að spyrja út í að spyrja út í styrkin á krossbandinu eftir aðgerð endurtegning á sliti. Hvað í þessu er skoða hversu samviskusamur íþróttamaðurinn er að gera æfingarnar sínar og sinna endurhæfingu? Samviskusemi íþróttamannsins í að sinna endurhæfingunni? Hvar kemur það inn í endurtegin slit og hættun á því og hefur það verið rannsakað? Hvað það skiptir miklu máli? Ég menn ekki í þessum stóru, af því þetta eru meira svona kannski faraldsfræðilegar rannsóknir á stórum hópum íþróttamanna. En ég held að það hef ekki verið farið í að greina hvern og einn upp á það hvernig endurhæfingin var. En þetta eru samt þannig stúdíur að ég myndi reikna með því að þetta hefur verið á svona high level íþróttafólki í löndum þar sem það eru settar kríteríur. Þannig að það er mjög víða þar sem það eru settar kríteríur, þú færð ekki að snúa tilbaka nema þú sért komið með 90% styrk í quadriceps, 90% styrk í hamstrings, getur stokkið á öðrum fæti jafn langt og svo framvegis. Þannig að alls konar kríteríur og fólk fær ekki að snúa tilbaka og svo líka sálfræðipróf. Ertu andlega tilbúin til þess að fara tilbaka? Þannig að fólk þarf að skora meira en 90% og hærra en eitthvað ákveð í þessu öllu, annars fær hann ekki. Þannig að það er mjög víða verið að nota þetta, en kannski ekki nógu víða. En ég held ekki að þetta sé neitt tekið inn í analýsuna. Það er bara verið að meta. Þetta er raunveruleikinn, en ég held að það sé ekki neitt sem sé búið að staðfesta, sem segir það að þeir sem að klára endurhæfingu og snúa tilbaka bara þegar þeir eru komin á ákveðið level og halda því. Af því við erum líka búin að gera rannsóknir á vöðvastyrk hjá íþróttafólki, topplevel hérna á Íslandi, og mælt hjá þeim hamstringstyrkinn. Við erum að taka graftinn úr hamstrings, þannig að mann svona var að spá í bara hvort að styrkurinn væri komin tilbaka og hann er það ekki alveg. Og það var meira áberandi hjá konunum. Þetta voru handboltafólk, þetta voru handbolta- og fótboltafólk. Og kallarnir voru með nánast 100% styrk þegar vorum að mæla hamstringstyrkinn í þessum 30 gráðum þar sem hann er í góðri stöðu til þess að taka á. Svo mæltum hann í innri stöðu þar sem hann er komin í styttingu, þar vantaði strákan upp á. En hjá stelpunum vantaði bæði á í 30 gráðum og í 80 gráðum. Þannig að hvort að þær hafi ekki náð jafn langt í endurhæfingunni eða hvort þær missi bara, þetta er náttúrulega einhver fá ár eftir krossbandslit, kannski náðu þær bara ekki tilbaka jafnvel hos kallarnir, ég veit það ekki, en ég veit heldur ekki hvort að þetta var nokkuð mælt hjá þeim. En það ætlaði að koma í ljós þarna. En svo spyr maður sig, skiptir það máli? Þegar það eru að slíta þá er hamstrings ekki í þannig stuð að það gæti hjálpað fremra krossbandinu, venjulega þegar þú ert í meiri beygju, þá hefur hamstrings tök á því að hjálpa og taka á móti þannig að kraftarnir sé ekki eins miklar á fremra krossband. En þegar þú ert nánast í fullri réttu, þá hafa það bara ekki átakshótt til þess að taka á og hjálpa þessu krossbandi. Þannig að, en svo er það líka bara spurningu að ná þeim á gott level, þannig að þau bara líka árangurstengt, þannig að þau standi sér vel á vellinum. Hvernig er á tíma?
Fínt. Við þökkum Kristjáni fyrir kærlega.